Athiɛɛi Nhialic pïïr, Honorable Michael Makuei, ku jɔl aa kɔc bɛ̈n ɛn ë kedhie, ku bɛ̈ny kuany ëköölë, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ku wek ë ya nhiar acïn ë luɔɔiduɔ̈n yic në ëköölë, Nhialic bï a tɔ̈ kenë wɔɔk. Ɛn ë cï piɔ̈uduɔ̈n naŋ ba ŋɔk, ke kaamë ka cï riɛɛr, aŋɛ bï ŋɔ̈ɔ̈k, ke aŋɔ̈ɔ̈k tɔ̈ kenë yen abï jäl looi abï röör. Cä nɔŋ këthiin ya kɔɔr ba lueel, këthiin ya kɔɔr ba lueel aba jai ke maar piny, na cä kɛn a dɔm, ku wek ba ke yöök ë ban ke maar. Kë tueŋ yen ŋicku, ee piööc, ku piööc ënɔŋ thoŋ ë kawaja, yen acä jäl jam yen man cï man a jäl jam thoŋ kawaja, yen ben ë jäl gam man ë ke jɔŋ riääk ke nyiɛc jam ku ke raan cï piööc. Ku na yen jam thoŋ ë Jiëëŋ, ka Arabi ka luɛk ka liu akuc thoŋ tï. But të yïn jam thïn, aa kɔc ka ye ke tïŋ, ë kɔc kedhie yek piŋ ë thoŋë, ka ye ke guɛl yen. Anɔŋ thoŋ yïn guɛl, ku anɔŋ thoŋ yïn jam, thoŋdu yïn jam, ku thoŋ dɛ̈ pɛɛi yïn guɛl. Ke ka them ba jam ë thoŋdu, cän bï wëlku bï kɔckuɔn bï ke deet. Okay, yen ka, na ca la mɛ̈ɛ̈r ë thoŋ yiic, alɛ̈k yen ka, na kɛ̈n la mɛ̈ɛ̈r thïn, ke du luel ka kuc. Piööc ee ya, ba naŋ nyïc, ba nyïc lööm, ku ba nyïc ba bɛ yiɛ̈n raan dɛ̈. Yen ke piööc kënë. Ku man thiɔ̈kë ënɔŋ wɔɔk, ku wɔ ye paan ë Junub Thudan, ku jɔl aa week, wek kɔc wën ber bɛ bɛ̈n, wek aa kɔc ë thök ë kɔc tɔ̈ thïn, nyïc ë rɔt waar, acä lööm ke ye tɔŋ, ke ye wɛl, wala ye tuul, bï week akuma ba ya oppose. Acïn, akuc system, aa thuet luɔi, aa yï la akën piööc, ku ka ke kɔɔr ke piööc yïn, ku ka ke kɔɔr ke muk yïn, ku ke aa ke kɔɔr mac ë system, yen cïn käŋ jäl bï nyic thïn, ke ka jɔl ke ɣöör guur yen. Kënë aya lueel amïthkuɔ, bɛ̈ɛ̈rkï themda, ba bɛ waar kënë, kë cɔl yen nu, kɔc dïïr, ku bɛ̈ny, ku system, yen ke kërac acï tɔ piny nɔm aya. Kɔc aa cath ke kuɛny ke cök. Ee na nɔŋ raan jöŋde, ku ye jöŋ piɛth, ku cï jö nɔm, ke jö athɛɛc ke wël ënɔŋ wei, kɔɔr të ben rɔt cɔ̈k piny apiɛth, të ben dël woi thar, në kë bï raande, bï bɛ̈nyde, bï cam, wala bï ham. Na cɔl naŋ ke cï poot piny ë bɛ̈nyde thok, ë wun thok, ku cɔɔl cɔɔl, ke ka lieec, ku nyuïn ayɔ̈l, acän ë nyic bɛ̈ny akën bɛ̈nyde, ku wun akën thok ë cäm. Acïn të ben ë däny thïn ë kɔn londe looi, ku bï kënë bï jäl bï yɔ̈ɔ̈l bï cam. Ee kënë ajɔl cam ke lääu guɔ̈u, ke cïn këden bɛ̈n en diɛɛr. Week, ke we ye mïth Bor tɔ̈ thukul yiic, ku yak mïth Bor cï thök, wɛ̈tkuɔ anɔŋ kë ben we dɔ̈k. Ee raan ke lɔ Bilpam ɣɔn, na jɔl kënë a lueel ke tɔɔt ë këthiindenë, na ya lueel dɛ ke tɔɔt ë këthiindenë, aɣɔn ke cieŋ thok, tɛ̈ɛ̈u ë guur, jɔl tɔ̈ thijin yï tɛ̈ɛ̈n guur nhial. Na ɣɔn jëp naŋ run töŋ de ke jɔ lony. Na yök we jam cak ake cï thiääk kenë ŋö, ke lueel aköök. Hä? Aköök. Ee yen ke rɔt gɔl, yen ke wël ke raan ë kɔc jɔ̈ɔ̈ny. Kënë wɛ̈ɛ̈r ë lueel yen ë ke. Kɔc dïïr kuɔn tɔ̈ akuma yic aa mam kɔckuɔ, mïthkuɔ, jɔkï piŋ apiɛth. Kë yï ke mam, aa mam ë week. Aa jam kënë week, aa jam kënë week, ku ka cäk ke piŋ. Yakë piŋ, yï kɔc tɔ̈ lɔŋdë, yï ke nhiaar, acï nhiaar, ande ke yïn të wën yïn bï col ë jam, yïn bï col ë jam, aa bɛ thiëm aa Makuëi luɛɛl, kɔckuun kë, ke mïthkuun kë, cï ke jääm, ɣöön acï ke jääm yï nyic kënë, Kuɔl Manyaŋ yï nyic kënë, ŋa kënë yï nyic kënë, ke jɔ wɔ jɔ lïm la cɔ̈t. Të yï wɔ bɛ la jai ë nueen, wɔ jɔ lɔ thok de ë konon. Aluɛl ë, wek ka cä paan Bor, wek ka cie ŋäny dhiëër. Dhiëër yen cam paan Bor man ë jɔ luel ë, kɔc aa thou, kɔc aa näk ke, ku kënë ayï lë aa week. Wärkɔ bɛ̈ɛ̈r ke them. Na pälkë kënë manë, ë këduɔ̈n cɔl Facebook ba puɔ̈l, ku ba jam puɔ̈l, ku ba akuma nyic ke akuma, ayek akuɔn adï ke la nhiaar, duɔ̈r raan wek anïn cäär jal ke cïŋ yök. Tɛ̈n akuma bï piɔ̈u ŋiɛc kɔm ë lɔnde looi. Ku na yï jäl but lat, ku yï cool lat, yïn lat bɛ̈ny de baai, yïn lat akuma de, yïn lat kuande, yïn loi ŋö, apiɛth ande ku cɔl jäl a raan piɛth ke piɔ̈u yen nɔ̈lëde. Kënë akaar kë ba them. Ya wël mara kënë we wɛ̈ɛ̈tkë. Akuma kan aa bɛ̈nde, acuk kan mutde, ka yak luel wä bɛ̈ny kɔ̈k ke cïn kë mïth ke cï piööc. Acuk muk gokï tiit, cïn këden lel kë tom kë tiit, ë ben bɛ thök ku bɛ bɛ̈n nɔŋ ke. Ana cï bɛ lɔ nɔŋ raan ɣɔn ke ber lɔ̈k tiit, ku bɛ bɛ̈n nɔŋ raande. Ber kë tiit, ku bɛ lɔ dhuk nɔŋ week. Ber kë tiit, ku bɛ dhuk tëdende, ana wäär ke bɛ lɔ dhuk nɔŋ week. Ku bï Nhialic ku nyiɛɛi, ber bɛ la tëde. Yöŋ ë mec ke la duɔ̈n. Yöŋ cï we yöök mïthkuɔ. Yöŋ riëëk we paanduɔ̈n we pɛ̈i. Yöŋ we paanduɔ̈n riöök ku yak jäl dhiau. Cï man ye jɔl ya dhiau en ë dollar, ë dollar, ë dollar. Wɛ̈t kɔc cï wa yiic yeku. Liu ka cïn ë kën ye dollar yiic. Acïn bɛ̈ny ye rac ke kɔ̈k ke piɛth. Ku bɛ̈ny piath ke kɔ̈k ke rac. Aye kɔc ke ka kän rac, ku bɛ̈ny rac. Aye kɔc ke ka kän piath, ku bɛ̈ny piath. Kan kë piath, ku bï paanduɔ̈n bï bɛ̈nyduɔ̈n bï piath. Kan bï piath, acän bï system duɔ̈n bï cath apiɛth. Ku ma rɛɛc wek, wek aa liëëp pen, ku ayek jäl arëët wuööny, ke raandë, ke raandë pei ka looi ye guɔ wek. Thɛmkë ba jam puɔ̈l. Thɛmkë ba jam puɔ̈l. Akuma yen tɔ̈ nhial aya akuma duɔ̈n. Ka ye piŋ, ë cär tɔ̈ en ë cï lɔ paan ë ŋa? Cär cï lɔ paan ë ŋa? Ë luɔi week, kën we cuɔ̈ɔ̈tu. Pïu aake cï paanduɔ̈n jɔt, go cär thöny dït ke go ke tääu. Kën pïu dhuk ë riëëu. Yakë lɔ luɔi bï Kiir wum looi. Ye bï Kiir tönykuɔn ala tɔ̈k yiic. Ye bï Kiir bï ala nin ɣöötkuɔn thok. Wɛ̈t jɔlkï puɔ̈l mïthkuɔ wek pol ë baai. Wek pol paanduɔ̈n ke paan Bor. Wek pol paanduɔ̈n ke paan Junub. Ë tënë ke ban kɔ̈ɔ̈c dhil rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajiëk.